Dauli is an anointed leader. Kosam limang kapengai le tua lingai kamai ilong afak ako waya lofai ikangaka lofai asam man kama ngalu i fefo i fako ia mengu ile uai kaiminga nga fo inga fili ai le pan menge wa uma mafau wa uma fakau ko alu loi i fako ia mengu so i fuan ngofu au mai ia mali ko mangaba mai ele sunga le mali ko kaku mafile lua le manga ngaola ya lauli aku ya lauli ku unga ia inga ia kausi le mela ka wasa ko